الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خدا عز وجل ما وتبدا عفوك جهدار عزيز خشكي براين دلال خدي تعالى عز وجل من عبد خدا مو تبدا ستارة خلمكي خدي تعالى مشاش نكي خدي تعالى عز وجل جاردن ما بقرني سر من برا مبارك سر من برا إرشاد وتوجيه إن شاء الله. وخدي تعالى نزيك ندور. ديسا موجب عتما ملب بجفيني خشتوين ما ايجو جنيزيك أم ناسكرن. خدي تعالى عز وجل في زمانهان مسخر بك دريا خدا ودريا بيخمبري خدا. خدي تعالى عز وجل ما بخي جوان إنسانا جو حقية بحقي بجيتن حقية قبول دكن. خدي تعالى منخي هبالي ظالمة هبالي أهل باطل. خدي تعالى عز وجل قلمه ما وزمانه ما مسخر بك خزمتها ديني خدا. خزمتها خشكو براي مني مسلمان دا. خزمتها ديني إسلامي دا. خزمتها أهل حقية دا. خزمتها إنساني مظلوم دا. خزمتها إنساني بندز دا. آمين. قال إبراهيم عزيز كتابة حلية الأولياء يا أبي نعيم الأصفهاني. جو يكيج أحباري عالمي يهودية قد قد يا ربي شقاز أز بأمرياتكم وأشقاز نباشياتكم وشقاز الإنسان كي نباشياتكم تو تشتكي بسريم دنائني. وخدي تعالى عز وجل إيش بيخمبرك إيش بيخمبري خورا إيوي زماني إيش بيخمبري بني إسرائيل. يعني معنى إسرائيل حضرت يعقوب ذريته بني إسرائيل ذريته يعقوب. وجفي عبدها ربيجا أزجلك مصيبتها بسريتها تينم اللي تبخون زعني. قلت جو أشقاء أز نباشياتكم يا ربي تدربيت المناكفن. وخدي تعالى وحي الشيانج بيخمبري بي زماني رجو جيرا بيجا ما تبخون زاني تشقاز مصيبتها أبتتينم تجيب خنا حسي. تجي خنا إني دري يك جا مصيبتي جو مشترى شيانديا ما تنابين چم لذتي دعاي خناكم چم لذتي أجميجا خناكم چم لذتي حجا خو عمره خناكم. أفنا قالك إنسان فرد بسكني وبفكري قالوا أفميجا أستكم چم من عامج خرابية ناكي. أفميجا تكم چما مشيري ناكي بردوستو هافالا. أفميجا جو أستكم چما تبعيم دقيش نابي. خدي تعالى قلت إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. إذا غزبك إيش غزبها خدي تعالى يا جو خدي تعالى تجفي نعمتها لذتج عبادة نبيني. ها أبناء حالي قالك إنسان وروشي قالك إنسان في مجارة إيرو أمتيدا دجين. زمانك إذا قال إبراهيم العزيز كتابة مختصر تاريخ دمشق يا ابن عساكر رحمه خدي تعالى ليبي. جو سفيان الثوري جو حضرت عيسى عليه الصلاة والسلام سر بيخمبري موتمام بيخمبر السلاف والصلاة والسلام بن وتعالى بدي خاطري وا جو هات ناف غورستانك أب غورستان هان أب مري هان. وحضرت عيسى خدي تعالى جوان معجزتي قدايته ويحيي الموتى بإذن الله. مريس ساخد كرن بقدرته خدي تعالى عز وجل. جو عيسى آنوس كر فان مريا جو يا أيها الناس قال لي مريا قال لي مريا جو أما أموالكم فقد قسمت. أو مالي واد برد خد كشت وكفت ولفت كير وبير الصند خوار وظلم بي مالي تكير وحكمي ظلمي بيت كير. أف مالي هان جو ما بعالمي فا ماج عالمي را. وأما أزواجكم فقد زوجت مجني وجي ميركرن. وأما دوركم فقد سكنت وخانية وجي خلي سرنو خانية ومان عالم كتيه ما بعالمي. وهذه أخبار ما عندنا فما أخباركم. وآف خبره وعلم وعلوم دنياي أواقم تدجين كحالي وشيا. ويك شفامري خدي تعالى ساكر ويا عيسى ابن مريم قو والله قواز إنسانك فقير بو قو صبيح حتى إيفاري قو شخورة مدارك سريت يا بهجيك من كوم تكري من البشتا خود كر مش خورة دفرود. Eger însanekî jî barek bixwestana min çû barê wî hazir dikir, min li pişta xwe tanî pejikî wî, darê wî, êzingî min jê re tanî. Got ev 70 sala got di mezela de ez mirî me hesab min re dikin. Îsa aleyhî selatu weselam got mala te, tu feqîr bûyî, tu ji xwe re dişuxulî û bi helal û tu dibêjî min xêr jî pê dikirin, ev hesabê çi ye? Guhdar kin gelî birayê ezîz. Leqed kane fî qisasihim ibreten li ulîl elbab ma kane hedîsen yuftera. Qissetî Quranî, qissetî ku hatine rîwayetkirin timam ibret. Ev qissetî ha ibret ji wan e. Go rokê camêrekî go ji min xwest. Go ji min xwest ez herim piştîk dar jê re bênim êzing. Go min jê re anî go min jî raşta darikî pîjekî zirav go min jî kire ber diranê xwe da. Go qederekî go min jî raşta wî darikî avêt. Go hesabê wî da rêhan go xistî ber diranê xwe da. Go hesabê wê pejika han 70 sala go bi min re dike. Hesbunallah. Hesbunallah. Xwedê alîkarê me be. Xwedê alîkarê zalima be. Xwedê alîkarê van heram xwara be. Xwedê alîkarê însanê qewl heqî û malê xelkê dixwe. 70 sal. Got ji min re dibêjin ji ber çê te ew darik te derxist ji piştiyê pûş û ji ber çê ji nav wan ê zinga ka çi pejika te deraştî barê xwe bar kiriya çima te raştiyê te venegerand. Got gereke te vegerand me te avêt 70 salî got ed vî halê ha de ma. Hesbiyallahu ve ni'mel wekîl. Vêca ulema dibêjin ev li vir de vêca xwezî pijikî, xwezî bi darikî, xwezî bi takî ka were hiqûqa malê alemê. Subhanallah. Însanekî bê heqê te jî xwê û te'dê jî li te kê û ser heqê te û ser te'dariya ku li te dikê bijê li te helal nakim. Û dibêjê te malê min xwariya, te zulm kiriya. Cudayîke mezin e wallah. Wallahî ev temahiya han temahiya însan bi xwe girtiye încax kulmek ax devê wa tije kê. Ey însanê got malê alemê dixwê. Ey însanê got tu ji Xwedê fedî nakî, tu ji Xwedê natirsihî. Tu malê alemê dixwê, tu simbelê xwe boyax dikî, tu malê alemê dixwê, tu kuma didê serê xwe, tu malê alemê dixwê, tu kirasê spî li xwe dikî, tu malê alemê dixwê çi camiyê pey melê tu mêj dikî. Hey xwelî ser, ev li mêja te, ev îbadeta te wê timam here ji alemê re. Ji sibê heta êvarê taet îbadet bike ji mir û ji êdî re û ji êdî re. Vêcî dema tu bimirê kefen te kin xwelî li ser cihê qelemekê jî tune ye ku qelemê têxine birîka te. Tiştekî tu bi xwe re nabê. Tazî. Roja qiyametê vêje were xwediyê hiqûqa da we heqal te kir. Te te'del vî kir, te malî vî xwar, te zulm vî kir, te xeber da namûsa vî, te xeber kire pîreka vî, te xeber kire ca vî, te te'de kir, te te'de li muslimana kir, te malê camiyê xwe, emelê te giş minnetkarî bû, giş riyakarî bû. Îyadu billah însan gerek ibret ji vî însanî ha bigirê. Wellahî mirov van çîrokê han dibihîzê, porav mirov spî dibe. Însan gerek poşman bê. Ev mizinahiya han, ev kibra han, ev icba han û te bê ku dê. Wel'iyadu billah Xwedî Teala me şaş nekê. Ya Reb me şaş nekê. Ya Reb me şaş nekê ya Rebbel Alemîn. Cemaeta muhterem hurmeta min ji wer heyê. Xwedî Teala me we tev de efû kê. Xwedî Teala Ezze we Cel îmana me we star bikê. Xwedî Teala destê me biparêzê ji ketina malê alemê, zimanê me biparêzê ji paşgotiniya namûsa alemê. Xwedî Teala guhê me biparêzê, çavê me biparêzê ji dîtina heram û ji guhdarkiriya heram. Amîn. Heya xeleke dî ez xwe we emanetî Xweda dikim. Xwedî Teala me we tev de efû kê. Xwedî Teala me bi dilovaniya xwe şa kê. Silavê Xwedî Teala ser we bin û li mêd xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum werahmetullahi weberekatuhu.